aphan kachongthui chupai lok arleng atum si Karbi Anglong aphan hemprek vanpi thek ma. Vanpi thek thek lagi. Chokdet lang. Laso video share tha atum. Pachini nang arleng atum ta. Ne majok arleng atum aphan hedi Karbi Anglong hedi. Ne ke phere si phere. Nephan jail nang pe ma nang bengot. Tame neli kachin kaningje ke ahok. Vek alam si ningjelo. Dom don atum. Pini abangke ilitum chethan nam nang. Karbi Anglong Songjapo pule alangliphan hokdet ta choklo. Alangli ke pherere pin pensi Karbi Anglong arleng ethe atum aphan CM punon, MLA punon, MP punon, latum aphan an aning kithi kachepaklang alangli Sabir Teron pu inut Facebook alongsi alangli kam klembom mate hadaksi video lahai upload bom selam bom. Lasi alangli kipu ke Karbi Anglong arleng kethe atum angthin kachepathe, kesung ahut phone kachocall, phone ta receive se kachingki kachethanji aphan apor ave. Sita Karbi Anglong arleng kethe atum aphan ke Karbi arat atumsi kapahailo lapen angsong angdeng an tame ke kapalelo pusi alangli ningjepon. Lasi labangso alam abang neli tame chedon unpik lapen alangli pin an pherere therakre pen pin an alam alangli kethan kapakeng do. Laso video nanglitum lang pajut ik thortha. Lason a video ilitum ta selam nangji. Athema Karbi Anglong arleng kethe atum aphan ilitum phere nangne. Athe alanglitum aphan itumsi kapahai lapen angsong angdeng ta ilitumsi kapale. Lasi laso a video nanglitum langtha pajut thortha. Pamitha. Karbi Anglong arleng kethe atum, EM, CM, MPs, MLAs, nanglitum nangthin chepathe reri lapen nangthin langno reri lapen ghamandi chepaklang reri lapen ke gundagiri chepaklang reri. Nanglitum aphan labangso a level, ma labangso arpu, labangso anghoi nangpangni long ke hedi, rat atum achapong pensi nanglitum aphan la-an a level nangpale. Lapen kopi apotsi labangso anghoi a level an nangpale atumlo pulo tangte, rat atum akesung keboi, netum akesung keboi, mo arnisi kesung krung ahut nangrap chimene pu aphansi nanglitum aphan labangso EM, CM, MLAs, MPs, CM anghoi ta nangpangni long. Lapen la-an a level ta nangpale atum. Sitame pini arni nanglitum lapuson chemathathe. Rat atumsi nephan, netum aphan nang support dun lapen rat atum ajoinesi labangso anghoi ke netum kangni longlo pu abangke nanglitum chemathathe. Nemethang kachepaduk alilo lake pusi nangtum kachematha. Nangmethang inut election thurlo. Te rat atum nangtum aphan support pedet pote nangtum haiji ma? Haihe ke la. Nang jong hila chardak pusitame election ke haide. Nanglitum along jongsi rat nang support dun pulo tangte, te pini pi apotsi rat atum aphan chitini detlo? Rat atum akesung keboi kopi apotsi menmen rat atum phit thekthedetlo? Neli along ta CM Doctor Tuliram Ronghang sar anumber do lapen Karbi arat akesung alamo neliphan ta rat atum nangchethan than lapen labangso alam neli CM Doctor Tuliram Ronghang ta neli forward bat lapen phone ta call call. Tame nephan nangdengde. Lapen CM a PA Mongol Sing Ronghang anumber ta do neli. Alangliphan le call ta nangdengde. Nang response pe. Lasi hedi nanglitum rat akhi pen hedi nangning hangli chardak iredi lapen nangning hangli klem iredi. Athe labangso atangka poisa ke anta lake rat apharman. Nanglitum apharman ta dolo. Tame penang an ke rat apharman lake. Labangso election apahaidundet ke nanglitum hedi hem tangtui kumkep humkoi chikimoi aphan kali. Lapen gari ador keso crore crore gari chenamoi aphan kali. Lapen kopine program aso asalong nangtum alak alak cross inoi aphan kali. Lapen ador keso ahor alak alak ahor jun inoi aphan le itum rat atum ke nanglitum aphan election nangkejokdun pen ke nangpahai kali. Lake rat atum akesung keboi nangrapdunji mene pu aphansi nangtum hai election nangpahaidunlo lapen ke Karbi Anglong along cherai thekji mene pu aphansi election nangpahai. Lasi chibuji tha. Ning aklong pen nangthu tarlok pen chimatha pame ra chibuji tha. Majok arleng kethe, majok CM, majok MLAs, majok MP, majok MAC tame labangke nangning chibinon. Nanglitum pulo Karbi Anglong develop piklo pu. Konatsi develop lo? Tovar kele le jar adim adopiklang. Keso chivan. Bosta jai pen nangchepathang set adim dolang. Dilong kachile thai le dolang. Barikha ho son son. Gari vek nopin vek nopin atovar dolang. Kachipu ke develop piklo pu. Karbi Anglong develop le pinlang, nangtum keklem hedi aling kachengchet pinlang. Pilo kachematha ke. Non election nangli le pu ke. Hemprek amen pen hedi vote chorek ilo non. Tovar nangbonai pipo, dilong nangbonai pipo pen hedi vote chorek ilo non nangtum ke. Batai ko-an election pen lo ma? Ho, komantu pen election ta laso tovar pen, laso hemso pen, Laso adelong nangbonai pipo. Lapen loksi nangtum ke vote kachorek-i lapen vote kachepahai. Rat aphan kachonghu chobai. Arleng kethe saide. Rat kesung ta, rat kethe batai keri koile phone calls tame receive abang ave. A-quarter le dam ta nangchinine konat pen lo kevang. Komat asor lo, nangmen kopu lo, ko-an ko pu lapen ko. Alang abang nangtep lo ko, hem anung pen ta tep lo ko. Lason arleng kethe ta do Karbi Anglong ke. Ne ke kepho lo. Lasonsi Hemprek kevan thekji ma nangtum? Karbi Anglong cherai thekji ma? Rat aphan kachonghu chobai lok arleng kethe atumsi Karbi Anglong aphan Hemprek kevanpi thekji ma? Vanpi thekthe lagi. Chokdet lang. Laso video share tha rat atum. Pachini nang arleng kethe atum ta. Ne majok arleng kethe aphan ta hedi Karbi Anglong hedi. Ne ke phere si phere. Nephan jail nangpi ma nangbengon. Tame neli kaching kaningje ke ahok. Vek alam si ningjelo. Rat aphan kanghon thekthe, kajinso thekthe, kerap thekthe arleng kethe aphan hedi. Non iphrang ke support ta lele dong atum. Support ta nangji. Tum labangso a-video mate la Sabir kaningje alam nanglitum kopisi kamatha, nanglitum comment along than pachini non, ahok tong kaningje ma mate ne alang social media along kevan tap alam pu tong nanglitum hokji. Lasi nanglitum comments along le than pachini non. Alangliphan non abangke pin-an kachethang, alangli pin-an ka-viral lo, alangli ke lam kethan lapuson tame ahokpet ahokpet alam kethan pusi pin-an arat atum ke alangliphan kehok lo, alangli video jongsi langdam pulote alangli along comments tame mesen mesen a-comments si nanglitum theklongji. Lasi alangli ta inut Karbi Anglong asongjapo pusi alangliphan ta hok nangji athema pin-an a-Karbi aso atum do kethek kere tame do sitame ahokpet alam ningje haihe lapen lapuson a-video selam haihe. Athema Karbi Anglong arleng kethe atum ke pin-an a-power chepaklangdet titi, jongsi ili alanglitum aphan jongsi sorsa lo pulote laso amonit aphan ke alangtum against dothuphit titi. Lasi laso kapherere pensi alangli abangke kachesong lo, mate alangli lapuson a-video kaselam lo. Mane netum ke lason kachetong atumsi ke-ong. Lasi pini a-video abang la-an chotlo, jongsi langmesen pulote nanglitum like, comment pinon. Ante dome thakme, kardom.